10 bosóri kaáth hódi iín dóri zanile zasé, cúnar dola ni dóri nozanile oinor dola buli hoó ekkán hotá hoitám añí, onorattú monot asé né hozani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár koumor báiyaindóre ekkán hotá hoitó mone hoódde. Ó báiyain, mui yó honó bicí zanom de bútottu no, zeddúr zanom eriya. Te añárar koumor bútore de alhamdulillah beggún zanoiyar bútottu, nozane de bicí hom. Toi añára zanat mazé mangori feli duwa. 10 bosóri kaáth hódi iínor, iín kiyóre hódi yián añí yar agor mesejor mazé hoóilam. Tuáñra zodi dóri zano dóile, tuáñlla buli cúnar dola, dóri nozano dóile tuáñlla oinor dola diyan. Oinor dola ya ógiyoi diya dikónne, kiyá? Hodún hodún maincé añárar báiyainde becá bicí zane de hísafe wa, kanunoré siní de hísafe wa, dec inor mazé aiyóre. Íte bóle kaáth faiyé de aijja 5 bosór óiye de, yar 15 bosór agottú de asé oinno oinno kaáth loiyóre fua biyaiyé de, yíanor fua íbaré de asé nam yíanor mazé aniyóre giyar bolla kucíc gorér. Te endilla endilla hodún mamela ókkol de asé, ze zagar mazé kaáth iín banaiyé añára, hé zagar mazé añárar kissú kissú báiyainde hoto dilla mamela ókkol goijjé hoilé añí tuáñrare example buzái. Example hoilla buzáin de hoilé, eggúa dóro kutta ók, golóc ók. Onora zodi sefot dola zodi falaite, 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 ekzone bar, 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 bar falat dóile, kutta íba de asé, hámaka bóri zaiboi, nadi zaiboi, bóriyóre. Toi yíayo de asé, añára tuáñra de asé, sefot dola ókkol falaite, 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 kutta nadi giyói diba. Nanan kisímor ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán ekkán ze giya ókkole de asé gorí diyé, hókumot ókkole gorí diyé, híin de asé bodol ói giyói, ehón noya hókumot ókkol aiccé, ére lalaiya, halaiya, dolaiya, zai zaiyóre, ek zone ek dilla sefor fura ókkol falar. Falaite, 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 taráttu de asé, ki hoó de wa, oggolanti mikká ói giyói, híin ki? Iín de 10 bosóri kaáth, iín de eto dilla rongor manúic iín no. Te eto dilla manúic ókkol aiyé de asé, iín eto dilla mamela ókkol goríbolla aiyé de iín, iín keéngorí faiyé? Iín de asé tará zasai, zasai goijjé, zasai goijjé mottor. Lok faiyé de iín de asé halaiya, dolaiya, lalaiya, iín beggúnolla diyé de ziníc no. Tóile añára gíñur bace, sála bace zaiyóre de asé, añára halaiya, dolaiya ókkole, iín hodún de asé, fade hodún manúic asé, koum asé. Iínolla diyé de ziníc iín de asé añára faiyé, añárar nosíb bála, kiyólla añárar koum iín fura zindigi bosór, ki hoó de wa, giyan mazé táite táite, hollar zuge táite táite Allah ekkán añárare moka dil, holla wa tulíbolla buliyóre. Te moka yíanor mazé asé añára ki faiyí, añárar nosíb bála accíl, yían añára faiyí, fai baade añára de asé yíanolla soli nozaní. Soli nozaní óile de asé añáralla oinor dola ói giyói. Hotá buzón né báiyain ókkol? Ar ek hotá, tuñí mano edde no mano, mogor añí mani loiyí. Añárar koumor de asé duniyai yíane toi bolún lomiyo buli hoiyóre de asé añárare duniyai yíane mani loiyé. Añára eggúa bolún lomiyo buli hoi duniyai yíane añárare mani loiyé. Añára añára nizore nize yó zani. Zodi nize báfi sai dóile, hotá buijjó né? Te Allaye de asé yíanor mazé kobul goijjé fán lager. Kiyólla hoibar ni? Boñl eggúa zetukkún siñça táke no ni, etukkún de asé boñl híba honikka lati no mare. Honikka lati eggúa maille thepper gorí zaiyóre arekkánar mazé fori luri táke. Te boñl híba mazé zodi se fam óile, buijjó ni, ze fate mariyó, ar de asé, ekzone zodi eggúa maille, boñl híba de asé hótor moto for ator dola uçát táke. Hotá buijjó né? Te kiyólla añárar koum de asé, ehón añárar koum endilla óiye, añárar koum de asé, zetodin siñça táke no ni, etodin añára nozanói adda, mozulumor cókkol loi soli zani, añára siñça tákile. Te añárar bútore zodi fam ekkána gorí aile mottor boñlor dóilla zaigói añára. Atolla Allaye añárare kobul gorí loibár ladde. Te añárare de asé, siñça tákile añára, siñça tákile añára norom táki de. Te ekkána gorí fam aile mottor añára de asé beggún zani adda. Te añára beggún power ói zaigói. Hétolla bóli Allah taala de asé, añáráre de asé, siñça bera goríle de asé, añárálla faida óibo de yíanoré dekí, añárálla zulum hom óibo de dekíyore de asé, añáráre Allaye siñça rakíbolla bóli zikká ikká de asé faisala goijjé mane en lager. Kiyólla hoibar ni? Noóile soó na. Añárar koum ibá de asé zikká giyé ikká norom, zetodin norom asé, etodin borabor asé, zetkán abar dóro óile mottor, boñlor mazé fam aiccé ói zagói. Buijjó niya? Zar zar bútore te te zane ói zagói. Toi tuáñra ze kaát iín de dóijjo, kaát iínor maáni motolob nize no zanilé ar zonottú fusár gorá foittó. Eén no de ki aññí yián faiyí, yián faiyóre de asé tuáñttú nái fán gorí de asé sola foittó de zagar mazé tuñí yián loi de asé edisitta bonito sór. Buijjó niya? Te yiánot de asé sual, yiánot de asé aijja boronti de asé tuáñrálla aái foóñiccé diya, añára tuáñrálla aái foóñiccé diya. Buijjó né? Hodún hodún manúic saó, ze zendilla torika loi faiyé, faiyé, alhamdulillah. Toi nosib bála óiye, eçé hodún hodún maincólla bóli óre hosúri gorí baade yó de asé mosibot aiyér, hosúri no gorí baade yó mosibot aiyér. Toi zar kualor mazé zendilla nosibor mazé asé, endilla aiyér de eçé. Toi ki gorér? Ó nizor koum de asé uá, aññí ezzon basi faijjum buli hoi, aññí ar zonore zodi ol gutá mari dóile, ar zonore kemol dahá di dóile, íte hoi no fare de ki talla ar bari ói zaibo de yián. Ó taré te de asé nizamor mazé ar ol goi faitto, yián óre de asé ki goijjé, ar zonore kemol dahá di baade yián óre dhoóñr gorí di, gá dhoóñr gorí di, gutá di. Te talla gá dhoóñr ói giyé goi, aró de asé 100 zonolla de asé mamala ói giyé. Ín de asé añárar koumottú asé de adot. Ín añárar koumot asé ín saá duwa. Hotá buijjó niya? Te yá yó ziyán niki mamala uiththé, yiánore híndilla gorí de asé gá gorí gorí uiththé de. Noóile ettór noóito. Foóila lombor mazé óiye de, ó mone hoódde íte zai zaiyóre uá, mone hoódde híndilla híndilla mamala loi, ítattú honó ham no tákile de asé, eçé zaiyóre ekkána gorí, ekkána loi ekkána kuththá bogói, ziín íte no fare. Yiánor de asé hodún kaida kanun asé de, zetodin de asé tui kaida kanun mozin de asé, yiánor bútore asós, etodinor bútore de asé, hotodinor bútore tui ki gorí faribi hoódde, hotodinor bútore ki gorí faribi hoódde, jiníc ín de asé, ér bútore asé. Ínoré de asé añára no zaní, no sinti, mone hoódde endilla gorí, ehón bútore edisitta boni giyé fon gorí óre, tar kintu eggúa de asé beça, taré te ekbar bicí zana, zanoiya kúalai, hoto dhoilla jiníc olla, hoto dhoilla mamala olla bóli de asé, zaga ín mazé zai zaiyóre de asé, íte gutá goi sabot de nái. Kiyólla? Foóila accíl de hókumot íba bodoli giyói, ziíne gorí diyé, hotá buijjó niya? Ehón aiccé de ín ar hodún, ín ehóno gorí no de, ín gorí no di baade eçé halaiya dolaiya dekíyo de asé ítarattú ki hoó de uá. Nizoré nize eggúa bábi sai. Etodilla ziín no fare, no fare de mamala hodún loi, íne kessú no sine de manúic, kanun no sine, fanun no sine manúic hodún íne loi. Ín loi hodún hodún loi de asé, eduggún aiccé ókkol gorér buli hoi de asé, hodún hodún de asé uá, rahámotor nozor loi saá de ítarattú de asé, giya mikká ói zagói. Ki hoó ni? Dekíte dekíte de asé, saite saite de asé, ítarattú eggúa oggolanti mikká aái zagói. Oggolanti mikká aái de asé, fata algailé mottor ín beggún lot fawa. Étolla hoiyé de bazi ókkol. Toi yiánoré de asé aññí arotor mazé zeddúr fari héddur buzái diyé diya. Bicí lamba gorí buzái diyé, bicí lamba óibo, eddúr arotor mazé buzái diyé de kiyólla báñgi zuri hon no hon muckil no, bicí muckil ói giyé. Te buzái diyé de eddúror mazé buzái ókkole buzíbo tani tuni. Ar buzíbolla dorhar nái de ítara no buzíbo. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biyadi bóle maf goijjó báiyain.